Sultan ĉu jeni vu die vi tio kaj hodiaŭ nokte mi volas prezenti al vi mian reagon al la dokumentfilmeto en kiu mi aperis antaŭ kelkaj jaroj kun Kaja kaj ĉi tiu dokumenta filmeto kompreneble temas pri Esperanto kaj mi memoras ke tiutempe la nacia televidelsendejo SBS kontaktis la lokan Esperantan komunumon kaj diris ĉu estas ajna esperantisto kiu volas aperi en dokumentfilmo pri Esperanto kaj kompreneble mi kaj Kaja levis la manojn kaj diris jes ja, ni volas partopreni en tio. Kaj mi memoras ke iun sabaton ni ĉiuj renkontiĝis ĉe loka drinkejo, estas mi, Kaja, la ĵurnalisto kaj kameraisto. Ni ĉiuj kunvenis kaj ili simple diris bone. Ni filmos iomete ĉi tie kaj poste ni iros al superbazaro kaj ni filmos ion tie kaj ni simple iros al kelkaj aliaj lokoj, ekzemple parkoj kaj tiel plu. Do nun mi prezentos al vi la filmeton kaj samtempe mi reagos al ĝi kaj ankaŭ prezentos mian rakonton pri tio kio vere okazis malantaŭ la kuliso. Do ni fakte filmis ĉi tiun parton de la dokumentfilmeto je la fino de la tago, do ni filmis la tutan tagon. Kaj tiutempe, kompreneble, mi kaj Kaja estis iom lacaj kaj ni ne vere pripensas la situacion en kiu ni troviĝas, ĉar la ĵurnalisto diris al ni: ni simple iros al superbazaro kaj vi prenu legomojn kaj fruktojn kaj metu ĉion en tiu korbon kaj poste nomu ĉion en Esperanto, ĉu bone? Kaj ni diris: bone, ni faru tion, sed ni ne antaŭvidas ke ĝi prezentos nin kvazaŭ ni estas amatoj, ĉar multaj el miaj amikoj kaj eĉ la amikoj de Kaja diris al ni poste: ĉu vi ambaŭ estas amatoj, ĉar ni ĵus vidis ke vi putikumis kune? Kaj eĉ la gepatroj de Kaja diris tion al li aŭ demandis lin: ĉu tiu estas via amato? Kaj li devis diri: ne, li ne estas mia amato, mi ne povas ami lin, li estas tiel malbela. Kaj ne helpis la situacio ke Kaja portis kun si tiu unu ciklo, ĉar ĝi vere prezentis nin kiel frenezuloj. Kaj mi memoras ke ĉio post kiam ĉio estis farita, ni devis atendi monaton antaŭ ol SBS fakte elsendis la epizodeton pri Esperanto, ĉar dum tiu monato multe da lokaj esperantistoj ofte kontaktus nin kaj dirus: ĉu ĝi estas preta, kiam vi povas ricevi kopion, kaj tiel plu kaj tiel plu. Kaj mi devas diri: atendu, atendu, ĝi alvenos estontece, mi ne scias kiam. Kaj jen la ĵurnalisto kiu fakte intervuis nin, kaj ŝi ne tute kredis ke Esperanto estas utila lingvo, sed ŝi almenaŭ volas esplori ĝin. Do ŝi ne estas tute konvinkita ke ĝi estas utila lingvo, sed la temo estas interesa por ŝi. Kaj poste ŝi fakte sidigis nin ambaŭ kaj diris: mi volas intervui vin, mi simple faros kelkajn demandojn kaj vi respondu kaj ni filmos kaj poste ni hakos ĝin kaj faros la dokumentfilmeton. Kaj mi diris: bone. Kaj Kaja diris: bone. Do ili demandis nin multe, kaj fakte ili demandis Kaja multon pri multaj aferoj, kaj poste ili preskaŭ dehakis ĉion kion li diris de la finita filmeto. Do tio estas iom amuza, ĉar kaj diris: fek, kial vi aperas en preskaŭ ĉiuj el la scenoj en la filmeto? Do tio estas iom amuza. Kaj kompreneble ili ŝtelis kelkajn partojn de aliaj famaj filmoj en Esperantujo. In Kubo, ni ne povas, la esperantistaro ne povas eskapi in Kubon. Fakte, mi iom ŝatis la filmon. Ĝi ne estas tiom malbona, vere, kiam vi pensas pri ĝi. Kaj jen la sceno en kiu ŝi simple diris ke Esperanto ne plu estas bezonata. Fek, mi ne povas paroli. Kaj fakte en ĉi tiu sceno, mi kaj Kaja ne scias ke ni estas filmata. Ni simple sidas tie en la drinkejo kaj ni parolaĉas pri aliaj esperantistoj, kaj poste ni eltrovis ke ili fakte filmis nin, kaj ni devis diri: mi esperas ke ni ne povas aŭdi niajn voĉojn, ĉar ni ne volas ke tiu parto estu en la finata filmo. Kaj la kameraisto diris: ne, mi simple volas tiun parton por uzi inter scenoj. Kaj ni diris: bone. Kaj jes, ĝi estas entute interesa tago, sed mi devas diri nun, antaŭ ol ni iris al la filmtago, mi kaj Kaja diris:
se estos se ili petos nin pri ŝercoj en Esperanto, ne diru tiun stutan infanecan ŝercon pri kolegoj. Nu, verŝajne vi ĉiuj scias ke kolego estas homo kun kiu vi laboras, ĉu ne? Sed vi ankaŭ povas haki la voton duparte, porque ĝi estu kolo kaj ego, do ega kolo, ĉu ne? Kaj kompreneble ĝi estas infaneca ŝerco. Kai mi diris ne diru tion kai li konsentis kai tiam hazarde dum la intervuo al la ĵurnalisto diris ĉu estas ŝerco en Esperantujo kai ni sidis tie kai ni diris kai kompreneble mi rompiĝis en mue kai diris fek jes estas la ŝerco pri kolegoj do estas bonega tago kiam mi vere pensis pri ĝi do jen ĉio mi simple volas prezenti tion al vi, ĉar ne tiom ofte esperantistoj kompreneble havas la ŝancon por prezenti Esperanton al la mondo, kaj mi pensas, ke tio estas bonega tago, estas interese, kaj fakte ili aĉetis drinkaĵojn por mi, do ĉio iris glate laŭ mi. Do jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estas tie, mi trovos vin kaj mi faros dokumentfilmeton pri via aĉeto. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tuj estas Lochna, Alexander Tolfes and Coltam, Robert Nielsen, Tommy Lindsley, Sarah SC, Lupe Shane Power, Jason Knuckles kaj Slavish Glajev. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi plibonigu estontecon kompreneble, simple iru al la ligilo sube en mia priskribo.